Ok. Selam aleikum svima, nadam se da ovu novu 7. epizodu dočekujete u dobro. Moje ime je Vedad, a moj današnji gost na On the Road showu je gospodin Emir Krvavac, koji nam se upravo pridružuje uživo iz svog vena. Emire, dobro nam došao, kako si? Hvala, bolje vas našao i čuo i vidio. Dobro je, šuću. Emire, s obzirom da nam je evo bajramska sedmica, ja ću početi show sa bajramskom čestitkom. Bajram šerif, Mubarek olsun tebi i tvojima. Ti si isto tako bio jedan od vozača koji su Bajram dočekali kući sa svojima. Možeš nam podijeliti par utisaka kako se bajramuje u St. Louisu? Pa eto, došla djeca, imam 3 šćerke i unučadi 3. Došli, ručak bio dobar i zetovi je to ti je. Ukratko. Sad, ako ćeš da ulazimo u pojedinosti, neke, ali... Ja nemam ništa protiv. Ja. Pa, šta te interesuje konkretno, kaži mi pa da ti odgovorim. Slušaju te zetovi, Emire? Ja okom, oni skokom. To je bitno. Bitno. Inače, Emir Krvavac je jedan od najduže zaposlenih vozača u BHX-u, tačnije Emir je sa nama od augusta 2016. godine, je li tako, Emire? Jest. Evo 6 godina. Jest, ako Bog da, bit će upotpunjeno 6 godina u nekih 3,5 mjeseca. Emire, doćemo do tog dijela, hoću za početak prvo da malo te približim našoj publici. U Americi si, u St. Louisu živiš, 62. godina, ako Bog da, u junu, je li tako, je rođen? Yes. Ako Bog da, inšala. Možeš nam reći o svom dolasku u Ameriku, kad je to bilo, da li si došao s porodicom, su oni došli poslije tebe, kako je tekla ta adaptacija kad si tek otišao tamo? Evo ovako, najprvo da ti kažem, ja sam bio u concentration kampu u Hercegovini, doli u Gabeli, ne u Gabeli, nego u Dretelju. I otale smo otišli u Njemačku, komplet familija, znači otac, majka, rahmetli i ja, žena i 3 cure. U Njemačkoj smo bili 6 godina i 1998. krajem 98. došli smo u St. Louis u decembru te godine. I je tako, od decembra 98. smo u St. Louisu. Ja, žena i 3 djece. Mnogi ljudi koji odu tamo kažu to je nova stranica u životu, novi život. Je li vam se bilo teško prilagoditi? Kako je išla ta adaptacija? Pa znaš kako je vedo. Ja kad sam došao u St. Louis počeo sam raditi u jednoj kompaniji za bojenje. Bosanci radili, onda mi jedan jaran pomogao pa se zaposlio u neku kompaniju. Proizvodio se fiber, neki na mašini radiš, ali sve su Bosanci, 40 radnika, 40 Bosanaca. Supervisor i glavni ovi šefovi su Amerikanci bili, a isto kada si u Bosnu došao, tako ti u St. Louisu. Ja ti pošteno govorim kako je. Tako da nisam u prvim godinama ni učio engleski, niti mi je trebao. Razumiješ? Da. Radio sam 12 sati, noćnu smjenu, 8 godina, 9 godina. Znači, ljudi s razlogom zovu St. Louis mala Bosna, je li tako? Mala Bosna i je zboga mi mala Bosna. Pa ja mislim da nas ima sigurno 70 do 90 hiljada, sad ne znam po zadnjem popisu, ali ima dosta raje. 3 džemata, 3 džamije, razumiješ? Da. Koliko si ti, Emire, daleko od našeg ofisa u St. Louisu? Ja sam možda 2 kilometra, 3 u Vrglavi. Aha, pa blizu. Ja. Svratiš li ponekad ovako? Svatim ja tamo kod Aldina. U stvari prije sam svraćao prije korone, sad kako je korona. I nedavno sam bio malo s Aldinom razgovarao i tako, Aha, šta kaže Aldin?
Što će kao holding, šef? Ma nije, mi se ovako ispričamo, znaš, ništa u vezi posla, nego voza u vezi nečeg trećeg. Ko ljudi malo, ja, Maja. Ja, ko dva čovjeka je. Pa 100%. Emire, prije nego što pređemo na poslovne teme, volio bi još malo da upoznam izbliza tvoju ličnu stranu. Kako provodiš svoje slobodno vrijeme dok ne voziš? Kakve hobije imaš? Zašto si zainteresovan? Kojim se još aktivnostima baviš osim drivinga? Čuješ, imam ti ja tegove ovdje u autu, pa malo treniram. Pošto sam već u godinama čovjek, znaš, moraš malo nekako kondiciju održavati. Sjedeći se ne može održavati. Pa malo treniram, pa malo slušam muziku i tako. Uglavnom, filmova imam podosta. Koji ti je najdraži film, Emire? Ima i milion. Ja sve filmove volim, ali pretežno gledam američke. Ja imam onaj Net TV Plus na telefonu i na iPadu, pa preko toga gledam sa prevodom filmove sve od ozdo koji idu, znači onaj premium, imaju premium one kanali, Da. Ja. A koji žanr najviše voliš? Akciju, nikakav drugi žanr, ne gledam akciju. Gdje ima mrtvi do koljena, tu sam ti ja. Emir samo akciju znači traži. Dobro, pošteno. Pratiš li šta od sporta? Ništa, ja ti imam 2 motora i motore vozam kad sam slobodan, ali malo je ti dana. Aha, hajde, neka. Ja. Dobro moj. Ja ti zaljubljenik u motore, da ti pravo kažem, ja auto uopšte me ne interesuju, samo motori. Koja je marka, ko je proizvođač? Imam 2 Honda, jedna je 1800 kubika, jedna je 650 kubika. Jedan je skuter, a drugi je touring bike, za malo duže vožnje. Fine igračke. Mene lično više automobili zanimaju, imam svoj automoto klub, tako da nisam baš sa motorima blizak, ali ima neka sličnost među nama, u tome, između tih hobija. Dobro, Emire, osvrnut ćemo se malo sad na poslovne teme. Dosta ljudi je upoznato s činjenicom da si ti bio vozač godine za 2020. godinu, ali hajde da se vratimo nekako na početak te priče. Ti i posao komercijalnog vozača. Kako je sve počelo? Odakle je došla ta odluka da izabereš ovu karijeru? Možeš nas nekako od nule pokrenuti da vidimo kako je krenula ta priča? Evo ovako, Jarane, ja sam imao svoju kompaniju, cleaning kompaniju za čišćenje. I 8 godina sam čistio u Anheuser-Busch. Pa natovarili mi puno više posla za manje para i onda sam tu prekinuo, jednostavno nisam mogao izdurati. I odlučim se za ovo zone Maldina, kažem mu da hoću da vozim, kaže on nema problema. U međuvremenu mi umri majka i onda sam ti išao ubosono na brzinu. Otišao, sahrana bila, ostao doli do 7 dana i vratim se od zone Maldina, kažem mu kakva je situacija i tako, kupio auto. Ja sam auto kupio prije nego što sam otišao u Bosu. I eto. Da. Odem kod Aldina, on me uputi malo, onda nije bilo ofis, je bio u kući. Pa je odem kod njega u kuću, onda mi on malo objasni šta, kako, gdje, kuda. Ali Bože moj, ne mora ti Aldin sve objasniti prvi dan, razumiješ? Najbolje se stiče vožnjom i turama. Svaka tura je zasebna, sve je nešto posebno na svakoj turi. Imaš nekad ljubazne ljude. Evo jutro srećemo gdje sam utovario lož što si mi ti sinoć našao. Ja baš kažem ženi, video ovo, kaže čovjek, kad smo utovarili u auto sve, kaže ako ste za kafu ili čaj i kolač, ima, kaže, ofis, otićete pa se poslužite. Mislim, meni je to veliko, a neće ti, ima
ljudi neće ni da priča, neće ni da gleda u te, razumiješ? Yes. Ali eto, taj momak je jako fin bio, kaže evo, ako hoćete kafu, ako hoćete kolač, ako hoćete čaj i tako, eto. Da, pa eto, fino. Ima i u ovom poslu, što kažeš, dosta iskustva se stekne, svaka tura je novo iskustvo, novi ljudi, i dobro je opet što i u ovoj industriji, eto, ta osoba je jedan primjer toga, dobro je što ima dobrih ljudi. Spominješ ture, spominješ iskustva, Emire, dosta si posla uradio sa nama, to je dosta tura, dosta si vremena proveo na putu. Evo jedno zanimljivo pitanje. Koje iskustvo najviše pamtiš ili, hajmo reći, koja tura ti je najviše ostala u sjećanju i zašto? Evo ovako, dobio sam turu iz South Carolina, ja mislim za Newfoundland. Znači imao sam oko 1000 majla američke teritorije. Pa sam ušao u Kanadu, imao sam oko 450-500 majla do broda. Onda se ukrcaš na brod, ideš 8 sati na ostrvo brodom i onda tamo sam imao još 350-400 majla, ne znam sad tačno. To mi je jedna tura koja mi je ostala baš u nekom lijepom sjećanju. Je li to zbog činjenice da mislim takva tura podrazumijeva da se prebaciš i brodom, pa čovjek dosta toga vidi i to je samo po sebi posebno iskustvo, ili ima još nekih razloga? Nema razloga, kažem ti, prvi put da idem u tako nešto nepoznato, isto kao što je išla nedavno u onu Aljasku. Ja sam samo na drugoj strani, to isto, znači vamo ima i snijega i svega, ali nije koliko je na Aljasci, razumiješ? Da. Onda kad sam se vraćam se, kaže, ja došao, pitao ja kad polazi brod da me vrate na drugu stranu. Ja došao, kaže, ne ide brod, morat ćete čekati sutra ili prekosutra. Nevrijeme bilo, ljulja sa onim brodom i tako. Mislim, brod je ogroman, trakova, ja mislim, preko 500 je stalo na njega, plus mala auta i tako, mislim, doživljaje, razumiješ? Yes. Onda imaju restorani na brodu, ima soba, ja sam bio sobu da odmorim, i pa ako sam sati je period kad možeš i obrijat se, okupat se, presuć se, ospavat malo, pa nastavljaš put dalje. Ali eto. Koliko si dugo čekao na novo ukrcavanje na brod? Sutradan se je vrijeme smirilo i u noćnim satima smo krenuli i 8 sati putovali do kopna na drugu stranu. Eto, bio sam to popodne i sutradan čitav dan do navečer. Fin trip, Emire. Ja. Pored te ture... Pa, to je najbitnije, jel? Yes. Pored te ture ima li još neka da se izdvaja posebno po nečemu? Isto, kad sam išao na Nemo u British Columbia, ima mjesto, zove se na Nemo. Ja sam ukucao, ne znam ja da moram ići na brod. I ja zovem office, kažem ja, bola moram ići na brod, kaže ne moraš, ne pogledaj. Joj, kaže moraš, izvini, ja nisam ni znao. I imao jednu ženu gori u Vancouveru, zovem nju, i ona mi kaže direction gdje moram skrenuti, gdje moram otići, kartu kupiti, sve ostalo, jer karta je, čini mi se, oko $100, u jednom smjeru, $100 u drugom, kad se ukrcavaš na taj brod. A kad sam bio na Newfoundland, Boga mi je bilo, čini mi se, oko $300 jedan smjer kad si pun, ili je 250 kad si prazan. Da. Ja. Ali sve to je to nešto novo meni, znaš. Ovaj posao ima taj element adventure, otkrivanja, tako da je to dosta jedan zanimljiv element. U dosta razgovora sa vozačima ranije sam otkrio da im se taj element najviše sviđa u ovom poslu. Evo, postavit ću isto pitanje i tebi, čisto da vidimo da li je to i da li
ti prepoznaješ još neke vrijednosti osim toga u ovom poslu. Dakle, Emire, koje su to stvari koje ti najviše voliš u ovom poslu, a koje su ujedno i stvari, odnosno najveći izazovi s kojima se susrećeš u obavljanju ovog posla? Pa šta, ne znam šta bi ti rekao, ima i fini, kažem ti, ružni stvari, sve od ture do ture, a i svaka tura ti je avantura, jedna nova avantura, vjeruj mi. Da. Na granici jednom, ja se inače malo derem kad pričam, razumiješ? I žena je kraj mene, sjedi i došli smo na granicu, kaže, mene on pita gdje ideš, šta ide, ja mu govorim sve, ali se derem. I kaže on meni, why you screaming on me? Kažem ja im, sorry, ja ovako pričam. I on pogleda u me, kaže njemu moja žena, a kako je meni 40 godina, ja slušam tu priču. Dade mi čovjek paše, kaže, Boži odmah. Vidiš, taj fazon funkcioniše ipak. Ja, kažem ti. Šta ti misliš da mi to ubacimo u tutorial za ostale vozače kad prelaze granicu? Da li bi im to pomoglo? Pa ne znam, ja sam potrefio, kažem ti, nekad potrefiš na finog čovjeka, a nekad potrefiš baš loš čovjek. Pa jest. Imao sam situaciju 3 palete u autu. Prvu paletu je uzeo forklift, izbacio je. Ja kačim drugu strajpom da izvuče, jer ja imam one makaze, znaš. Kaže meni, ja to neću izvlačiti sa tim. Ja sam u njega gledam. Kažem ja njemu, svi izlače na ovaj sistem što ja imam. Kaže meni, jel ti ja ličim na sve te? Šta mu kažu? Neće da izbaci, a ljudi se okolo smiju našoj konverzaciji. Da. Hulja me ufatila za paletu, ja mu je dovučen do kraja, bilo ima možda 300 pounda, ali u hulji ručno je doćeraš do kraja, on je uzme i izbaci. I tako i onu drugu. To ti mislim. Kaže, ja to neću tako istovarati. Bola, kažem ja, pa svi istovaraju tako. Imam ja one makaze, znaš, kad ih povučeš, one se zaključaju na paleti. Da. I onda easy za izvući. Evo, danas sam 1.500 pounda izvuče frajer bez problema. Razumije? Ali neće i gotovo. I šta ćemo sad? Tvrdoglavost, moj Emire. Tvrdoglavost. To je taj neki... Ja. To je taj neki inat kad proradi u ljudima i onda u tim situacijama taj inat ne pomaže ni osobi koja ga sprovodi, ni drugima koji moraju nešto završiti s tom osobom. Gledam ga, Bola, Vedov, nije mi normalno da mi to kaže, ali eto, je sve normalno u Americi. Šta ćeš, sve, ta iskušenja su sastavni dio ovog posla, znaš i ti to kao veoma iskusan. Znam kako ne znam. Znamo i mi iz ovog položaja, iz dispatchinga, svakodnevnica, ali Bože moj, naučili smo se sa tim nositi. Emire, kakvi su budući planovi, šta planiraš, da li je ovo posao kojeg ćeš držati do samog kraja karijere, da li imaš nešto drugo u planu? Ako Bog da zdravlja, mislim na to. A ako bude nešto, Božje je davanje. Moje, Aldin me je nudio da kamion vozim, vjeri kada Aldine bola, ja ti za koju godinu odu u penziju, kakav kamion sad polagat, za kamion ili razumiješ? Ostajem na venu ako Bog da, pa dok dur. To je moje Do penzije? Do penzije, ja. Koliko još imaš do penzije? Ma čuješ, ja sam logoraš, ja to mogu riješiti sutra da hoću, ali penzija je nešto kad čovjek jednom nogom zakorači i znaš gdje. Dobro, ne bi. Ali gledam se još, to je ti si, kako se kaže, onaj vječni plamen, tako da ne mogu ja, ne ide mi nikako da o tebi razmišljam u tom kontekstu, ali evo, konkretno šta misliš ti otprilike koliko bi po nekim trenutnim planovima, očekivanjima, koliko bi ti još dugo godina bio aktivan u ovom poslu? Pa,
jedno 7-8 godina sigurno. Mhm. Ono, Bože zdravlje. ako Bog da zdravlje, ja govorim sve ako Bog da, ništa bez toga. Da. A vidiš, to je opet fin vremenski period, čak i više nego adekvatan da možda prije penzije pokušaš i podići iskustvo i karijeru na veći nivo sa trakom, ali dobro, ti najbolje znaš, ti ćeš najbolje procijeniti. Emire, kao što smo već govorili na početku, ti si još malo pa punih 6 godina sa kompanijom. Prošao si dosta vremena sa nama, vidio si dosta razvoja, dosta promjena, dosta različitih procesa. Kako to sve izgleda iz tvog položaja kao vozača? Kako se to odražava na tebe? Da li sa tvoje tačke gledišta smo mi kao kompanija napredovali i na koji način se to odražava na tebe kao vozača? Čuješ, da ti kažem, ja sam preporučio Aldinu sigurno 5-6 ljudi koji su radili za nas, pa oni bi našli novi posao. Ja kažem, ja nikad ne bi zamijenio ovu kompaniju ni sa kakvom drugom. Nikad. Ako bi je mijenjao, nikad više ne bi radio ovaj posao. Znači, ja mislim da nema bolje kompanije u Americi od ove kompanije. BH Express. Eto, svi ne kažu ko je bolji, ja mu kapu skidam. Nema sigurno niko bolji od njih. Od vas, u stvari. Eto, sad ste i vi tu. Ja sam baš Aldinu, kad ste počeli vi, kad je on otvorio u ofis u Sarajevu, ja mu kažem, čuvaj ovu djecu Aldine, ova su djeca zlata vrijeda. Zlata. Eto, vjeruj mi. Eto, možeš pitati Aldina nekad. Šta sam mu rekao? Čuvaj djecu zlata vrijede. Ja sam imao čast da čujem tu izjavu uživo od tebe. Eto. Znam ja za tu izjavu. Emire, hvala ti puno na tome što cijeniš naš rad. A hajde evo za ljude koji su manje upućeni ili nisu upućeni nikako, pošto si ti dugo tu i dobro poznaješ situaciju i rad sa nama, šta su to te jake strane i prednosti našeg rada i šta nas čini najboljom kompanijom? Sve, Jarane, evo pođi samo od rate sheeta. Ima kompanija koji voze, niti daju rate sheet, niti znaš kolika je majlaža, niti znaš, ne znaš ništa o lodu. Pošalje ti adresu na telefon, kaže idi tu i tu, uzmi lod, a ti nemaš pojma, ni njega voziš, ni šta ćeš pikapovat, ni ništa. Jedna stvar. Druga stvar, dobro je plaćeno. Po turi, govori. Jer malo je kompanija koje uzimaju pare po turi ko što je naša. Malo. Sve nešto u rukavu rade, ja ne znam uopšte kako ti ljudi opstaju i kako rade. Ja mu kažem, ja nikad ne bi uzeo lod što ne bi znao koliko je paleta, koliko je teško, koliko je majla i koliko je plaćeno. Što je normalno nešto. Da. Mislim, ja u to gledam prvo, razumijem. Pogotovo miljažu. Ma sve, ja gledam sve ukupno, razumiješ? Da. Da. Ja kažem, ko je god našao bolje, nek ide tamo, ali nikad neće biti ko što je u ovoj kompaniji. Nikad. Nikad, vjerujem. Bože moj, svaka kompanija ima nekad nešto, bude ovo, ali sve su to stvari koje se dešavaju, i ja nekad ukucam adresu, ja i ne gledam u telefonu, skroz me na drugu stranu odvoju, razumiješ? Ali... Da. Evo, pošto si dugo tu, znaš i ti da mi konstantno radimo na unapređivanju određenih stvari, pa su samim tim i promjene učestale. Konkretno, evo, posljednja velika vijest, aplikacija, i ti si sam učestvovao u njenom testiranju. Kako se to čini kao novitet i po tvom mišljenju da li će to vama vozačima pružiti potrebnu fleksibilnost u izboru loadova i u
određivanju, to jest planiranju vremena koliko ćete raditi, a kad ćete biti slobodni u kontekstu pravljenja nekog svog ličnog rasporeda? Ja mislim da je aplikacija super. Možda će se trebati nešto još doraditi tamo ovamo, ali aplikacija je prava. Sad, mislim bar tako, kažem ti, i meni je ovo sve nešto novo, ture izlaze, vidim, puno tura izlazi, pa odjednom stane, sad, šta se dešava, nemam pojma, ali mislim da je ovo jako, jako dobro za nas, da se možemo i isplanirati i mada vidim i na ovim šitovima što šaljete nama, ima razlike nekakvi ima nenormalni stvari, ali ne pravite vi to. Ovo pravi neko drugi, Evo, baš sam danas gledao isto mjesto pick-up, isto mjesto delivery, na jednome papiru piše 580 majla, na drugom 640, tako nešto. Isto, znači ista kompanija gdje je pick-up na obe ture, isti delivery na obe ture. Da, može se to desiti. Znaš u kojim okolnostima. Znači imaš polazni pick-up gdje kupiš turu, a onda imaš među pick-up ili među delivery, to je stop 2, to jest imaš round trip, znači polaziš sa jedne tačke, ideš na neku srednju tačku i onda se vraćaš ponovo na tačku s koje si pošao, koja ti je finalni delivery. Tako da ima i takvih situacija. Imao sam ja ti tura koliko hoćeš. Da. Jedan pick-up, 3 deliverija ili tako nešto. Da. Moguće da je to u svakom slučaju takve situacije možeš uvijek našoj ekipi prijaviti, mi možemo uvijek pogledati, mi smo svakako tu 24 sata dnevno na usluzi i podršci, tako da ako god primijetiš nešto da misliš da nije u redu, možeš nam se obratiti, možemo zajedno pogledati. Ja. Emire, ti dosta vremena na godišnjem nivou provedeš na putu. Prošle godine si bio naš gost ovdje u ofisu u Sarajevu, pa je bilo malo neobično bez tebe u tom vremenskom periodu, nije te bilo na turama. Možeš li mi reći koliko vozača BHX-a poznaješ lično i koliko često se srećete u putu? Poznam, da ti pravo kažem i pošteno, ne poznam puno vozača, možda par ljudi znam koji voze za nas, mali je bio jedan pa je otišao nedavno, Safet, Safo. Abdić. Otišao u drugu kompaniju, ali kažem ti, slabo i što je zaradio najviše para, evo, reći sad, ljudi bježe jedan od drugog, ne znam zašto, ne znam razlog, vjeruj mi, ali gdje god staneš, ima iz Teksasa, sa njim se dobar, stanemo i popričamo, nađemo se često u Kanadi, sa Adom se nađem, Hercegovcom isto u Kanadi, često, ali ovi drugi, posebno, ne znam, nije, ovi noviji, tako, bježe od sebe, jednostavno bježe, neće ni da priča. Sa onim, kako se zove diš Jaja, jel? Kako se zove, ja mislim iz Alabame. Jahja Dželad. Ja. Sa njim sam isto dobar i sa njim sam se viđao par puta i tako je. To je otprilike sve grupa najiskusnijih, najduže zaposlenih vozača. Pa eto, tako nekako ispada, ja. Da, staro društvo. Ja, a ove novije ja i ne znam, znao sam onoga isto jednoga, ja ne znam vozi li više, imao je neki problem s autom pa sam ja išao 100 majla uz od njega lod, ali ja mislim da on ne radi, on je isto okle i dole iz Đorđije, iz one Atlante. Kako se zove? Bio je, ja mislim, ne znam, boga mi, stari je radnik bio, imao je mal broj, manji od mog broja. Prije mene je počeo voz Audi. Ali mislim da je prestao voziti nešto, ne znam ni ja. Da. Ako mu se nije pokvario ili nešto i onda ukano se. Da. Mislim, gledaj, ako auto ne održavaš,
možda neko misli nešto, ali auto moraš održavati jerane. Došao je šofer Mercedesa, novu Mercedesu. Pita ga koliko je star, kaže, evo imam, kaže, nekolika mjeseca. Koliko si prešao? Kaže 18.000, evo moram mijenjati ulje. Pa nećeš ga valjda mijenjati na 18.000, jedan ne bio. Mercedes mu rekomenda na 18.000 da ga mijenja. Ali ti ga moraš promijeniti jerane na 10.000. Ako misliš održati auto. To 18 zaboravi. Mislim... Ja mu gledam na šipki, nema kapi ulja na šipki, nema. Novo auto. Et. I da ti više ništa ne pričam. Što jest. Mislim, vama u vašoj profesiji auto doslovno, mislim, vozilo doslovno vam je to hljeb i održavanje je najlogičnije, najbitnija karika u svemu tome. Koje su to, Emire, najzanimljivije, najčešće teme između vozača kad se sretnete ovako negdje u putu? Ništa ono specijalno, prije je bilo ima lodova, ima posla, nema posla, a sad okrećemo se nekim temama normalnim kako ide posao tamo vamo, ali o poslu se čini mi se najmanje priča. Sad kad ova korona pa i kada je radila, znaš. Da li je raspoloženje generalno dobro među ljudima, da li su zadovoljni kad ovako razgovaraju vozač sa vozačem? Ove što ja sa njima komuniciram, svi su zadovoljni. Posebno ova raja što idu za Kanadu i lodovi su malo bolje plaćeni za Kanadu i tako, mislim, oni su prezadovoljni. A i ja sa njima zajedno. Razumiješ, sad? To je, mislim, jedan momentum kojeg koristimo dok je zakon o vakcinama aktivan, tako da koliko će se to dugo zadržati, to je sad teško reći, ali svakako mi kad prepoznamo priliku da poboljšamo zaradu našim vozačima, mi ćemo svakako dati sve od sebe da to ispunimo. Emire, evo jedno zanimljivo pitanje. Znam da smo ovo mi postavili prošli put kad smo radili jedan video s tobom. Mi znamo da je redovno tvoja podrška na turama tvoja žena i znamo da je to osoba koju ti najbolje slušaš. Generalno, ko ti je iz tvog kruga ljudi koje znaš, ko ti najveću podršku daje? Da li je to zaista žena koja stalno putuje s tobom koliko mogu vidjeti? Da li ima još ljudi koji ti daju podršku u tome i možeš nam to malo jasnije prikazati? Boga mi, u mene čitava familija, znači od zetova, jedan je zet, konca se u auta, pa i on mi pomogne nekad oko zamjene dijelova. Drugi je inženjer, 3 fakulteta ima, pa me on pomaže elektronski u programiranju ovih GPS-ova, telefona, ovoga, razumiješ? Ali ja imam punu podršku moje djece i zetova, no, a o ženi da ti i ne govorim. Super. Ti, Emire, imaš doslovno čitav tim iza sebe, jel? Za sve. Tačno tako. Bilo šta da mi treba u podne, u ponoća, ako treba nešto prevesti ili ako nešto ne znam, skrim, šatam, pošalje i odmah mi odgovore gde ovo, gde ono i odmah me upute u nešto da izađem iz problema, kaže. Uglavnom, sve troje djece i zetovi, ova dvojica u stvari, ona mala sreća nije udata, ali svi mi pomažu. Aha. Naravno i žena. Eto, čuli ste, dame i gospođe, Emir ima čitavu svoju ekipu, 24 sata dnevno, svi su mu na raspolaganju, veoma dobra, veoma dobra organizovana ekipa. Ja. Super, neka mašala. I pošteno, razumiješ, sve se vrti oko mene i oko mog posla. Treba naručiti neki dio za auto, odmah oni zovu, tamo naručivaju, ja samo kažem stać, nema problema.
Super, mašala, neki tako, fino je da te do te mjere poštuju, da ste uvijek na raspolaganju. To je stvarno jedan lijep primjer poštivanja autoriteta i starije osobe. Emire, dosta ljudi će vidjeti ovaj video, dosta ljudi će saslušati ove teme o kojima smo razgovarali. Inače, evo da spomenem, Emir je trenutno na turi, ide za Kansas, jel tako? Trenutno si u Oklahomi. Yes. Emire, da ne produžavamo dalje jer i ti imaš ostatak puta ispred sebe. Dosta ljudi će ovaj video pogledat, trenutno dosta pažnje će biti usmjereno na tebe. Koja je tvoja poruka BA uposlenicima i potim mislim na ekipu ovdje u Sarajevu, na naše ljude u St. Louisu i na naše vozače generalno? Ja se najprvo zahvaljujem vama u Sarajevu i ovdje dok je bio ofis i njima isto tako, jer stvarno pomogli su mi puno u svemu, a ova raja iz Sarajeva je nešto specijalno, eto, ne znam nije kako bi ti objasnio. Mislim, stvarno je raja na nivou, što se tiče i tura i svega. Eto, rekao sam ti, ja sam čak Aldinu, prvi ljudi koji su došli i počeli raditi, ja sam rekao, Aldin, ove čuvaj koči u glavi. Jer stvarno su raja, prava, nema, ne znam kako ću vas opisati, nego sve je okej. Eto. Da. Što se mene tiče i vas. Sad, Bože moj, u svakom poslu ima i problema i ovog i onog, ali vi kao raja u Sarajevu ste Rajevo sa raja, znaš šta je, to je to. Yes. Hvala ti puno, Emire, na komplimentima, mi ćemo svakako dati sve. I zahvaljujem se i vama, i Aldinu, i cijeloj ekipi, što pazite na nas i je tako, eto. Uvijek. Mi ćemo nastaviti da dajemo sve od sebe da kvalitet usluge i podrške koju pružamo ostane dobar i da se unapređuje dalje. Svakako, kad smo već kod toga, i mi se zahvaljujemo vama na trudu, radu, na upornošću, na komunikaciji, na profesionalizmu, na svakoj turi, svaki dan i u svakoj situaciji. Emire, iskoristit ću ovu priliku da se zahvalim puno što si bio naš gost danas. Želim ti puno sreće to je sa turom koju trenutno voziš, da Hairli stigneš na vrijeme i bez problema do deliverija. Nadam se da ćemo opet u budućnosti imati priliku da sjednemo, možda neke nove teme isto obradimo, ali u svakom slučaju hvala ti puno na izdvojenom vremenu i čuvaj nam se. Ako bilo da vidimo se u Sarajevu, ja imam da dolazim, a dođu i dođi se opet. Hoće li biti kivija opet? A hoće svega. Ako Bog da. Svega ja radim. Ako Bog da. 100%. Ako Bog da, ništa Emire, onda planiramo i taj susret, ako Bog da. Vama ostalima hvala vam puno što ste pratili još jednu epizodu showa On the Road. Vidimo se ako Bog da opet iduće sedmice sa ako Bog da novim gostom i novom pričom. A dotad budite svi pozdravljeni, poselamljeni i čuvajte se.